rusuh di dalam hati, kok muko tanpa ale galak mani. Golek bantuannya si buah Hanifah, tapi tampaknya nanti gosagi. Bilie elipe tindak berubah di kambang indah nan elok olai. Bilie elipe tindak berubah di kambang indah nan elok olai. Nasib Pak Cando buah pitulo, nasib Pak Cando buah pitulo, di dalam ramuan lah batarawan. Di luasan diang letagak ajuo, di luasan diang letagak ajuo, palampok malu kabake urang. Pak Cando sakam dimakan api, bak itu banang nasi kopini. Biarlah rusuh di